Iki kula latih. Senajan kula guyon ati kula sujud terus temen. Jadi sujud hati ngaten kula tak kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kula yo diutang iki masalah, diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta, kalau tak tahu saiki iso wiling-wilingan aku menungso. Kula misalnya diutang iki masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, duwe beberapa kesalahan sebagai dasari. Tapi kula nu izin mbek pangeran, misalnya ape donga supaya ndak punya masalah izin. Isine iku wong di masalah iku pantes wong menungso. Wong menungso dadi objek hukum aturane pangeran, dadi di masalah yo pantes. Sapa wae pantes. Dadi ape donga iku izin. Sebagai bentuk sujudku ning pangeran. Mun Gusti pun kersane. Nah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didhawuhna Abdul Qadir masyhur teng manaqib, la tastarjal ban'ama wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalaftaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkaritaha fasallim lil kul fasallim al kul fasallim. Seperti la tastarjal ban'ama wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalaftaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkaritaha. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat. Ya ora usah kepengin tok tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe, senajan kowe njaluk cek ora njaluk wis tok kowe. Zaman kowe salat duha wis duwe to ora wis duwe. Dina ora tau duha duwe akeh. Iya betul. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus duwe bojo, ya payu rapi. Artinya sedurunge kowe njaluk nikmat ya wis ana nikmat. Tapi wong Islam kan donga Gusti dinas siratal mustaqim bentuk hidayah. Zaman Umar untuk hidayat dongo seidina to. Enak deh, wong kafir-kafir untuk hidayat itu sedurunge dongo ta ora usah. Gak usah kan. Tapi nak pengiran ngertano. Ya untuk. Lah nek dongo syarat untuk hidayat berarti wong kafir apa bakal hidayat. Lah ora carane dongo. Lah iku makome Sayyidul Qadir makom sujud. Wal bal wa halatu tika bala gawan urip. Ya wis. Fasalin lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Ben pangeran menjadi duwe. Barno ae pangeran sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujud itu kalau dia begini doa itu izin. Doa kok intervensi Tuhan. Namanya doa dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku iku sujud ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun naraf abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujudnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pasti itu posisinya lusuh, dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni. Buaran guweni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, kene ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Aku yang bingung, barang gede mau anggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkara namar. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bisurati sayfin min suyuhi kono pokoke setan medo wong tuwa elek terus marahi Manjane. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune setan. Bae diwari ge Manjane ketepil. Diwari ge ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku apa? Mana ana kiai ra seneng ketepil jariku penemune kan yo ono to kono. Lah realtine wis opo. Walhasil lagi nganggo Manjane. Nganggo apa? Manjane bahasa Arab ketepil Manjane gede diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Barang wis kobong masyhur malaikat Mikail teko, malaikat sinten wonten teko termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala. Kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril pinter, ketua malaikat orang pinter begini. Pinter. Orang maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampai no. Jari Jibril. Jari Ibrahim, kalau Allah ora perlu kowe wis pirsa. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, udah maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah cara menegor malah marah. Untung enggak semua riwayat ada yang bilang biar tahu bahaya sampai kono.
Jibril sing masalah kan. Mau ndak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril rarana terusane lho biar apa. Nanti muni ngono kan masalah kan. Usaha Ibrahim apa hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsa aku jalo. Lan darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamae Khalil wasilah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekek gelar Khalilur Rahman. Khalil itu maknane kanca akrab. Khalil dijamakno asil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Wes, mulane terus ning dunia sufi ana nageman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi an suali. Wa terus fa suali wa sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali terus ketika aku dongo fa suali wa bi syahidun li biktikori. Nah aku njaluk pangeran iku mau mbok iling-ilingan. Nah aku butuh pangeran. Jadi nah aku dongo njaluk pangeran mau mbok iling-ilingan nah aku butuh pengiran syahidun libis tiko. Lalu sujud ya. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Malah dari ethaf secara ikhyan ini. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing larof abadah. Jadi ini makom. Ya harus dilatih sama enggak usah terus-terus saat ini buatan makom. Kalau ini di makom no. Pisan tok mau buatan satu tukang pisan tok. Kalau dia nanti, kalau buka kartu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak pulau pertama badhe lahir itu sudah di duwe, malah tenan potong perantauan sini rumah kontrak. Saya sebagai manusia gitu ndonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar pejaluk pengiran wisin. Mau urusan kelahiran kok jaluk pengiran. Mbitik wedhus lahirno tamu bidan yo lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artinya kalau kowe ora rasane dadi wong alim bare, tak warai, paham? Manjen isen tenan lho Gusti. Wedhus lahirno tanpa bidan yo lahir, sapi lahirno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Tak sikil sik ora. Kan lu ya angel cara medis. Dadi antarape kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi orang lugan bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula diurip. Dalam keadaan bingung kalau sholat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi wow, misalnya kalau pas mangan adalah seretan. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang seretan. Laku-laku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau musuh tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya karena sujud, iya karena tak ini ku orang bakat mustajab. Lah itu sing terus aku rosir ini. Pas saat sholat itu saya rosir ini. Iya, ajaran ini Fatihah kan. Iya karena sujud, wa iya karena saya. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya gue ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lu gue nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sajane gue minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kira ora bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti gue ngakoni lemah Allah kuat. Jalur itu berarti kue ngakoni ke butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ono status ubudiyah, ono status uluhiyah. Kue jalur kan berarti kue azal, kue ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kue butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kue jalur dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan kau yang ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, kau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Saya malah ngasih jari apian, jadi ngene kok gak. Lah itu rasa judul kolbi, ora balik. Nggih, niku boten napa? Sujud kolbi. Sujud hati orang niku iya karena kudu, oh iya karena sah. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah itu kan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok.
Wong kowe nak baca cawe kowe. Dek kita rapi gelem. Weh bariku kowe padha kancam. Engko iku gelem ora urusane dekne ora urusanku karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak seneng wong wedok kan bukti ketok lanang. Biro-biro ora seneng sejenis kan itu lumayan ana status. Lho ndak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cawe wedok berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal weh. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi tak jenis, atau seneng cah elek, serakho, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar, pasti perilaku benar itu punya poin. Nah, tampung ngenteni di sebadah di, paham? Ditampung ngenteni. Saya tak contoh, no. Misalnya Rukin ngamar cawe itu, ngamar rondo ayu, urung dijawab yo, paling nggak wong kancane mendingin. Rukin rawa pinter, tetap ada status dasar. Paham ya? Ana rondo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Rukin roh? Rukin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Musuh Farum jawab, Pak Farum jawab. Wah, kedisian Rukin. Artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi Rukin lah ya, tapi lembut, mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuabeh dengan langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti ini benar ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang, ngadepi manusia sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Inna lillahi ta'ala malaikatan sayyahin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kasusnya tadi di majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, mungkin kita hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikir itu majlis halal wal haram. Tapi orang wiridan nih, maksud aku ini kira wiridan, buang boleh. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bi. Para malaikatku, ngomong gue apa? Ngaji gue belajar halal haram jenengan. Lah ya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas warga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat suaraku? Ya tidak, mesti mau iman mau atau roh, modal iman mau. Umpama roh piye, kok tambah nemen gitu. Terus, lah mereka ya lo apa? Kepengen buatan dun rokok, apa orang rokok buatan? Umpama roh tambah wedi bisa bang melayu gitu. Ngurang roh menurut wedi gitu. Terus mereka jalur penyembah jenengan gitu. Darah aku ya buatan. Mungkin roh tambah nemen oleh baca tasbih. Pengiran dawing, nak kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenenganku. Wedi aku ya wajar jangan kira aku. Malaikat meriah bodoh dibeli takwane gak kepajar. Jadi hadis sahih ternyata takwa kita ini luar biasa, baru kayak haram nih. Baru kayak apa? Mulane kira kamu kata kok marah gak luar biasa. Biasa model goblok ini wae pokoknya. Paham ya? Lu nggak pakai hadis lah, bahal au hadis tanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe tenang di saya iki. Mesti ada apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun kula ge seneng dina anak donga ben mustajab, nomor simpun boten-boten larat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh paham ya. Sing ra payu-payu rabi joko-joko sing ngaji iki kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marai pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe itu yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge wayu putrane iki gede. Mesti ra candalem ni naudzubillah kan. Candalem seneng yo repot. Kalau orang wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia.
Kowe egois. Gusti, kok donga ora mustajab. Sampeyan ketemu pengiran sama. Aku ngrungokno dongane Dik. Dekne berkali-kali istiadat ora untuk kowe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Jadi kula suwun yo piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud wa tarif niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane jangan alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin dek pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ra kena. Kula nang turun kadang gitu ben merengut gitu pengen napa wae kukur-kukur napa anggere ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kula nang kadang nggo jamu bojo, kok kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang iki kepen ngeluh, tapi anggere Gusti ini kok ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula melu sawane kok ora rido mbek aturane jenengan. Lah kadang guyu kok keliru, dia mau bojo, dia mau malah tertinggal. Dia mau dhewe kok guyu. Wah, repot lah terang terus piye. Iya, angel kan dadi wong usul ya. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak kowe urip. Tok ngamuk-ngamuk, merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Wis ngono awak ya malu, mergo Rahman Rahim mau dadi alumni ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alime ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Artinya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haramain. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbahani Shahibul Khilyatul Auliya itu kita murid Imam Jabir, sahabat yang ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu di murid terkenal gini Muhammad bin Munkatsir, itu namanya Muhammad bin Munkatsir, masyhur. Muhammad bin Munkatsir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab Yana itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkatsir. Itu nak ono wong fasik mati, wong fasik sek mati teko. Mbok mati ne oplosan lah yo teko. Sekaruan mati mergo mobil oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini sama terang cara fikih gini yo. Rumah tenan iki. Nah ono mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati to? Islam to, Mas? Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nah bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, bodoh pinter ya. Kali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham kowe keliru separuh. Nah dawuh Nabi ngeten iki. Niki rumah tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene yang tahun rugen, atau kiai Terai Rito ya mas. Nyoran yang tahun rugen repot, jadi daerah kiai tahun rugen itu mesti udah protes ya. Protes ya. Jadi misalnya gini ya. Nah, di daerah kulon itu benar, ada kiai ada ulama. Biasanya bagian nyolati itu kiai. Ulama itu ngenteni ada masalah angel lagi juga. Jadi ulama itu malah kayak nganggur di daerah kulon benar. Ya aku yuk. Kan sido kiri dia ngoten lho iku meneng sido kiri. Mas-mas sing kiai-kiai itu nak tahlilan gue guri. Ya gue guri nak ono mati. Ya jejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil, ya tukang napa-napa. Jadi kiai teko aja gue guri. Dadi penak ora entuk jatah ra kangelan. Dari mulai. Kok penak Mas? Ya modelnya ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai hidup terus kamelan ono mati dekne ono tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling hidup ya paling
Paling kesel ya. Ya tapi paling tua agak coba. Oh jadi kesel dong. Nah itu kalau dalam hadis suatu saat ini rumah nonton nih. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah Nah, Nabi itu kan muka syafa ya. Beliau bilang, alaihi dainun, apa dia punya utang? Naam ya Rasulullah dinaron, ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nanti kalau hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinter nih? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinter? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup baik sekitar pinter? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Sudah? Nah, 2 dinar berarti? 24 ya, 2,4 berarti seharusnya diutang 2 juta 400 kan angel loh. Sangatnya urus dan urus. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, kota ada seorang sahabat, ya Rasulullah, rumah alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Tapi kenyolati jeng ya aku ora usah. Kenyolati jeng ya aku ora usah. Jika ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener nih. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, giling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai matinya masjid jumlah yang sholat sama gampangannya. Berarti keliru separuh jawabannya. Paham ya? Ini ku teks kalau sama nggak percaya cari di syarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau kalian ini malah kan tidak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan sampai sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bengok-bengok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya guys, saya enak apa yang mati sujud oleh ini saya doa hati, yang mati waktu itu saya guys, saya mau mati juga, macam-macam kan? Aku lagi bola-balik digugat yang kudo, Papa, adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya tuh. Sebenarnya mati, saya sama mati ya saya. Begal lo mati, saya. Dewi itu jadi. Ada saja alasannya, lu malah. Cari aku alasannya. Disebut orang siap.